tardes a todos y a todas. Hoy vengo a hablar de un tema diferente en el canal, un tema que nunca suelo hablar, normalmente no suelo hablar sobre este tema, y es sobre el pelo afro, sobre el pelo de las africanas. Me interesa hablar sobre este tema porque a raíz de mi experiencia, pues quiero compartir mis testimonios y todo lo que he ido aprendiendo a lo largo de este tiempo y lo que me queda aprender sobre mi pelo afro. Y además es un proyecto que me gustaría ir desarrollando, ¿vale? Porque me gustaría pues ayudar a ciertas mujeres africanas, porque en mi caso, por ejemplo, a mí nadie me ha ayudado, lo he ido todo descubriendo yo. Y pues como me siento orgullosa, quiero compartir esta energía con todos vosotros y con todas vosotras. Hace un rato me estaba acordando de una historia que yo pasé cuando yo iba a la secundaria, cuando yo estaba estudiando la ESO. Y en clase nos hicieron imitar a políticos. Y mi familia siempre ha sido del PSOE, de la izquierda. Bueno, los que me conocéis sabéis que yo soy de Vox. Yo no soy de la izquierda ni pertenezco, no tengo nada en relación con la izquierda, pero mi familia pues sí que lo es. Y a raíz de eso, en el trabajo que nos hicieron hacer en clase, al yo ser parte de mi familia en aquel tiempo, pues evidentemente yo estaba influenciada obligatoriamente a ser de la izquierda. No es que yo quisiera ser voluntariamente, sino era en contra de mi voluntad. Entonces yo decidí imitar a Carmen Chacón, que en paz descanse, y bueno, pues nos dijeron que teníamos que ir presentables, que teníamos que ir pues como van los políticos con bueno, que teníamos que ir elegantes, como solemos ir a un cumpleaños o a una boda, pues que teníamos que ir elegantes. Claro, yo al entender eso, de que tenemos que ir presentables, no me acuerdo qué peinado llevaba. Sinceramente ahora no me acuerdo si llevaba las trenzas que mi madre me hizo, si llevaba el pelo suelto. No me acuerdo qué peinado llevaba ese día. Lo único que recuerdo es que yo quería llevar el pelo liso, mi pelo natural, pero en plan estirado y liso. Entonces cogí un secador, cogí un peine que además no era el correcto, y empecé pues a secarme el pelo, a estirarme el pelo. Vale, primer error que cometí ese día fue no usar un peine correcto para el peinado que yo quería hacerme. Yo quería pues tener el pelo pues más o menos como lo veis ahora, ¿vale? Ahora le he pasado el secador, le he pasado la plancha. Yo cuando me paso la plancha no quiero que esté tan liso. Lo único que quiero es que mi pelo esté manejable. Por ejemplo, ahora si me quisiera hacer las trenzas, mi pelo no está tan fuerte. En cambio, si no me paso el secador y la plancha, mi pelo estaría ahora muchísimo más duro y menos domable, ¿vale? Estaría bien afro, ¿vale? De ese afro que duele. Ahora está afro, ¿vale? Porque cuando me paso la plancha no quiero que esté tan liso como el de las dominicanas. Lo único que quiero es que yo lo pueda manejar bien, ¿vale? Y ahora está pues manejable. Si me quisiera hacer las trenzas no tengo que hacer todo lo que hago como cuando está bien afro. Y básicamente pues ese día yo quería pues que mi pelo esté como lo veis ahora. Primer error que cometí ese día es que utilicé un peine que no era el correcto. Ahora no me acuerdo qué tipo de peine utilicé, sinceramente. El tipo de peine que tenéis que usar
¿vale? Para secaros el pelo, sobre todo las chicas africanas que tenéis el pelo como yo. Yo tengo un pelo 4C bastante duro. Eh, en plan, mi pelo, la gente lo suele llamar pelo feo, pero no es que sea un pelo feo. Simplemente mi pelo pues necesita más trabajo, necesita que le des más tiempo, pero no es un pelo feo. ¿Vale? En cambio, por ejemplo, hay chicas africanas que se peinan y a la primera pues ya les queda pues el pelo bien domable. Pero en cambio hay otras chicas como yo, por ejemplo, que nuestro pelo pues necesita tiempo, es un pelo duro eh, y básicamente pues necesita su tiempo. Entonces, para las chicas que tienen el pelo como yo, es recomendable, porque es algo que he aprendido y he descubierto por mí misma, utilizar este tipo de cepillos. Eh, Hay un montón de cepillos así, ¿vale? Pero es que hay mucha diferencia de unos a otros. Por ejemplo, este tipo de cepillo, las cerdas son más bien tipo esponja, ¿vale? Y para, por ejemplo, las chicas que tienen el pelo afro duro, a la hora de pasar el cepillo, un tipo de cepillo así, no duele, ¿vale? Pero en cambio, si utilizáis un tipo de cepillo así, que el plástico, supongo que ya lo podéis apreciar, eh, y las chicas que ya conozcáis este peine, ese tipo de plástico sí que duele. Y de hecho no me lo voy a pasar porque este tipo de plástico sí que me duele. Esto prácticamente no es plástico, es más bien esponja, ¿vale? En cambio, este peine es plástico, ¿vale? Y este sí que duele. Eh, Esto es algo que he aprendido. Justamente hoy me he lavado el pelo, me lo he secado y me lo he planchado. Y es algo que he descubierto y por eso pues he decidido hacer este vídeo pues para compartir un poco lo que estoy aprendiendo con mi pelo, con mi pelo afro y con mi pelo natural. Pues el error que cometí ese día fue, en primer lugar, usar un peine que no era como este, para nada, ni como este, ni como ninguno. Creo que usé un peine así de peinar, eh, bueno, un peine normal, que no era ni un cepillo. Y el error que cometí fue no usar un peine correcto. Eh, el peinado que me salió ese día, pues en vez de salir por lo menos con el pelo estirado, pues mi pelo estaba igual. O sea, no hubo ningún cambio de textura. Mi pelo estaba en plan afro, afro, afro. Es decir, estaba que no hubo ningún cambio de textura, mi pelo no cambió y en vez de cambiar se quedó pues igual. ¿Cómo hice la exposición? Pues ridículamente mal, porque mi pelo estaba que es que incluso no me llegaba ni para hacerme ni una coleta. Es decir, estaba impresentable, ¿vale? Y teóricamente la exposición la teníamos que hacer pues presentables con nuestra camisa, nuestra americana, bien vestidos, bien peinados. Y lo que yo quería, que era estirarme el pelo, pues desgraciadamente no me salió. Entonces, primera primer tip, primer tip o primer consejo es que aprendáis o aprendamos todas a saber qué tipo de peine necesita nuestro pelo, ¿vale? Yo, por ejemplo, necesito cepillos que no tengan plástico porque el plástico me duele por mi tipo de pelo, porque mi pelo, como os he dicho antes, es un pelo 4C del duro, del que cuesta, ¿vale? ¿Qué más? Vale, segundo consejo. Muchas veces, por ejemplo, yo
que estoy viviendo de alquiler, ¿vale? En una habitación de alquiler, pues evidentemente cuando vives en una habitación de alquiler, pues no quieres gastar la luz, no quieres gastar el agua, porque nuestro pelo requiere gastos. No solamente a nivel comprar las extensiones y todo, sino que también por el tiempo que le estamos dando a nuestro pelo, pues muchas veces gastamos luz, gastamos agua y todo eso. Entonces por esa razón yo muchas veces me tengo que lavar el pelo en un hostal, ¿vale? Tengo que reservar una noche o 2 noches para yo hacer el proceso de lavarme el pelo, eh, pasarme, pasarme el secador y luego pasarme la plancha y luego hacerme las trenzas, ¿vale? Entonces yo todo eso lo hago en un hostal para no tener que gastar en casa ni la luz ni el agua. Entonces muchas veces, sobre todo en un hostal que tú compartes la habitación y el baño, pues muchas veces te tienes que trenzar delante de las blancas. Número consejo creo que es el número 3, ¿vale? Es que cuando te tengas que peinar tu pelo afro delante de una blanca, nunca te sientas incómoda, nunca te avergüences, porque eh, cuando tú te peinas delante de una blanca y está observando que tu pelo es una mierda, ¿vale? Eh, no sé cómo decirlo. Tú te estarás peinando, haciendo tu proceso que solamente tú entiendes, ¿vale? Eh, ella te estará mirando y pensando por dentro, ¿qué de pelo, ¿vale? Eh, nunca te sientas incómoda por sus miradas, por sus reacciones, nunca te sientas incómoda. Al revés, demuéstrales que tú conoces tu pelo y que te sientes bien. Es importante una autoestima. Porque las blancas siempre te van a observar. Y sobre todo cuando sí o sí te toca peinarte delante de ellas. Cuando tu pelo está encogido, porque cuando nosotras nos lavamos el pelo, nuestro pelo después de lavarse queda encogido. Entonces tenemos que pasarnos el secador para ir estirando el pelo y después de pasarnos el secador pasarnos la plancha. Durante ese proceso y encima cuando te toca hacerlo delante de una blanca, esa blanca va a tener sus reacciones, sus opiniones, y si encima tú no sabes tratar tu pelo, ¡buah! Eso sí que es vergonzoso, de verdad os lo digo. Si tú delante de una blanca te peinas, sales de la ducha con tu pelo encogido y luego no sabes estirar tu pelo, no tienes ni idea, de verdad, eso sí que es vergonzoso, porque la blanca va a decir, mira estos, mira estos, mira estos, no conocen ni su propio pelo. Es vergonzoso, chicos y chicas, es vergonzoso. Y lo digo por mí también, porque yo meses atrás, ¿vale? Yo salía del hostal para lavarme el pelo y mi pelo, pues, después de lavarse estaba encogido y salía del hostal con el pelo encogido porque usaba el peine incorrecto. No lograba estirarme el pelo como veis que lo tengo ahora. No lo tengo tan estirado porque mi objetivo no es ese, simplemente quiero tener el pelo domable y ahora está domable, no está en plan a lo afro, ¿vale? Y salía del hostal con el pelo encogido. Cuando os digo encogido, en plan encogido, no sé cómo llamarlo encogido, ¿vale? Y la gente me miraba, incluso chicas dominicanas, chicas blancas. Es importante que sepamos manejar nuestro pelo. Delante de las blancas, delante de los latinos, tenemos que aprender a manejar nuestro pelo.
¿vale? Hoy que salió del hostal, ¿vale? Después de haberme lavado el pelo, en ese momento, evidentemente, después de habérmelo lavado, estaba encogido. Pero después he ido partiendo mecha por mecha para ir estirando el pelo con el secador y luego ya me he pasado la plancha. Y he salido del hostal con el pelo como me veis ahora, ¿vale? Por eso es importante, chicas, que no nos miren en plan de que mira esta, no sabe manejar su pelo. Eso sí que es vergonzoso. A mí me ha pasado, os estoy hablando no de hace un año, sino de hace meses atrás, de 2 o 3 meses, en el que yo salía y mi pelo estaba en plan... Las blancas que me habrán visto habrán pensado, mira esta, no sabe ni manejar su pelo. Porque, mira, la última vez, no sé si fue la última vez. Sí, la última vez que yo me lavé el pelo en el hostal, me sequé el pelo con este peine. Es decir, yo creo que las chicas que me vieron, las blancas que me vieron, pensarán, mira esta tonta que no sabe ni manejar su pelo. Es que yo estaba así, literalmente. Iba partiendo mecha por mecha. Partía mecha por mecha. Cogía el secador y me peinaba con este peine. Y este peine, chicas, no es para secar el pelo. Este peine sí que es para secar nuestro pelo, ¿vale? Este peine es el correcto. Ya tú tienes que después averiguar si tú tienes un pelo 4C duro o si tu pelo es más manejable, por ejemplo, que el mío, pues tú ya decides si comprar uno de plástico, o sea, de este pero de plástico o de este con esponja. Ya cada una tiene que decidir. Yo, por ejemplo, pues hoy que es la primera vez que he utilizado este peine, pues me he dado cuenta que con este no me duele. Pero he utilizado de este tipo de modelo, pero con plástico, y me he dado cuenta de que este no me duele. En cambio, los que son de este modelo, pero con plástico, como este plástico, pues me duele, ¿vale? Pues os he dicho el consejo número 3, que delante de las blancas, por favor, si tenéis que aprender en casa, aprenderlo en casa, para que cuando tengáis que peinaros delante de las blancas, no paséis este tipo de vergüenza, ¿vale? Porque sinceramente es vergonzoso peinarte delante de... Dios nos separó por continentes, y si tú no conoces tu propio continente, que es África, sinceramente es vergonzoso. No podemos presentarnos delante de las blancas y encima no conocer nuestro propio pelo. Es vergonzoso, ¿vale? Porque incluso hay blancas que conocen mejor que nosotras mismas nuestro pelo. Y de verdad, chicas, es vergonzoso. Así que, por favor. Y yo tal vez no lo sabía hace unos meses, pero ahora ya puedo salir del hostal de una manera que si salgo de la ducha con el pelo encogido, no salgo del hostal con el pelo encogido y que yo no sepa o que yo no pueda manejar mi pelo. Porque yo salía de verdad, chicas, con el pelo que no estaba manejable. De verdad os lo digo. Yo salía y no me podía hacer ni una cola. Porque cuando está encogido nuestro pelo, no podemos hacernos coletas. Así que el consejo número 3 es el más importante, ¿vale? ¿Qué más? Yo por ejemplo, a ver, yo era de las personas, ¿vale? Que cuando salía de la ducha, después de haberme lavado el pelo, tenía la costumbre tal vez de hacerme las trenzas grandes para poder tener el pelo más domable, ¿vale? Que es lo que a mí me enseñó mi suegra, ¿vale? Mi suegra me enseñó que si yo quería... espérate, me estoy liando. Mi suegra me enseñó que, por ejemplo, ella cuando tenía o cuando tiene el pelo encogido, ella se hace las trenzas, ¿vale?
trenzas grandes para poder al día siguiente sacarse las trenzas y de esa manera lo tiene así como yo, más domable, ¿vale? No está encogido duro, ¿vale? Es una buena técnica también. Entonces yo lo que hacía hace meses atrás, ¿vale? Era pues hacer la misma técnica. Yo salía de la ducha después de haberme lavado el pelo y me hacía 3 o 4 trenzas o 8, depende. Y entonces al día siguiente me sacaba esas trenzas y sí que es verdad que el pelo se quedaba pues como está ahora, ¿vale? Estaba más domable. Hace poco, concretamente el día 3 de abril del 2025, descubrí, no, a ver, tampoco, bueno, sí descubrí, más bien descubrí o tomé la decisión de manera radical de usar el secador y después la plancha. No sé, me dio así, el día 3 de abril, que además es un día especial, es el cumpleaños de una jefa que yo tuve, ¿vale? Pues ese día tomé la decisión de empezar a utilizar tanto secador como plancha. Desde ahí estoy súper enamorada. Estoy súper enamorada porque yo creo que es más fácil que la técnica que yo utilizaba de salir de la ducha y hacerme las trenzas para que al día siguiente el pelo esté más domable. Número 1. La técnica de las trenzas no está mal, ¿vale? Sí que es verdad que tú te vas haciendo trenza por trenza, 8, 9, 10 trenzas, depende, y al día siguiente te sacas esas trenzas y el pelo está más domable. Desventaja de esa técnica, tienes que... Buah, yo creo que es la peor. O sea, no me gusta. Ahora mismo, sinceramente, esa técnica no me gusta. En primer lugar, pierdes mucho tiempo. Ya nuestro pelo nos hace perder un montón de horas, a las cuales le tenemos que dedicar. Más encima, tener que partir mecha por mecha para ir haciéndote las trenzas, para domar tu pelo, es una técnica que requiere mucho tiempo. Sales de la ducha para hacerte las trenzas, 8, 9, 10 trenzas, y tienes que esperar un día para que haga reacción. Y al día siguiente ya te quitas las trenzas otra vez, otro tiempo que pierdes. Esa es la desventaja de esa técnica. Ventaja de utilizar secador y después la plancha. También tienes que ir mecha por mecha, pero ya lo haces directamente, ¿vale? Ya empiezas a estirar tu pelo para que ya empiece a estar domable. Esa es la gran ventaja del secador y de la plancha. Desventaja creo que no hay. Bueno, desventaja es que aquí estamos utilizando calor. Antes de aplicar calor a nuestro pelo, tenemos que ponernos una crema protectora para evitar dañar nuestro pelo con el calor. Yo diría que es la única desventaja de esta técnica, el aplicar calor a nuestro pelo. Pero hay cremas, ¿vale?, que te puedes aplicar antes de, bueno, pues de aplicar calor a tu pelo. Yo por ejemplo uso esta crema de L'Oreal que me compré en Primor. Me la recomendó una chica, una señora que de verdad la tengo en mi corazón. Esa señora me ha salvado la vida. En el Primor también me compré... Ahí la tengo que cerrar, espérate. Me compré esta plancha que veis aquí, ¿vale? Y esa mujer para mí la tengo en mi corazón, me ha salvado la vida. El día que fui a comprarme el pack
digamos, de mi pelo. Esa señora me ayudó demasiado. Fue la que me dijo de que antes de aplicarte tanto el secador como la plancha, aplícate una crema pues para el calor, ¿no? También me dijo que mi tipo de pelo pues pelo es un pelo no feo, pero sí que es un pelo, no sé cómo lo diría. Bueno, que necesita que es un pelo, no sé cómo lo diría, ¿no? Que necesita ser reparado, ¿vale? Y por eso también me recomendó esta crema, que la estoy utilizando antes de aplicar, por ejemplo, el secador, pues aplico esta crema, que me ayuda pues evidentemente a que mi pelo no se estropee por el calor que le estoy aplicando. Entonces, consejo número 4. Consejo número 4. Básicamente es la técnica, ¿no? La técnica que vais a utilizar. La técnica de las trenzas o la técnica de aplicar, aplicar secador y plancha. Yo, tras mi experiencia, ahora soy más de utilizar secador y plancha y excluyo la técnica de salir de la ducha, hacerme las trenzas para que mi pelo esté más domable y al día siguiente quitarme las trenzas. Y imaginaros que tenéis que ir a una fiesta y tenéis que hacer todo ese rollo, salir de la ducha, secarte el pelo y hacerte las 4, 9 trenzas, 10 trenzas, esperar al día siguiente para quitarte las trenzas. Sinceramente, no. Entonces, ese es mi consejo número 4. Y creo que ya está. No hay más. Creo que no hay más consejos. Quería, pues, básicamente hacer este vídeo porque es lo que estoy aprendiendo con mi pelo, que solamente lo manejo yo, ¿vale? Llevo tiempo sin ir a la peluquería. Por cierto, ahora como he descubierto que este peine me duele, ¿vale? Es un cepillo de cerdas que tiene, bueno, plástico. Este tipo de plástico me duele, pues ahora el segundo proceso de mi pelo es buscar un cepillo tipo así, ya sea grande o pequeño, para mi pelo, para que yo pueda peinarme no solamente con el, ¿cómo se dice? Con el peine afro, creo que se llama, sino que también pueda peinarme con cepillo, pero uno que me vaya bien. Ya a lo mejor haré un segundo vídeo donde os enseñaré el peine que he podido conseguir. Este de momento, bueno, de momento no, es que lo voy a tirar a la basura. Quien se lo quiera quedar, pues que se lo quede. Pero yo, esto va para la basura porque me duele. Entonces no lo voy a tener de decoración porque me duele. Entonces ahora me toca ir a buscar un cepillo para mi tipo de pelo, ¿vale? Es un 4C duro. Y entonces pues tengo que buscar el cepillo correcto para poder peinarme bien el pelo. Os quiero dar el consejo número 5 y es sobre cuando tú te vayas a pasar el secador y la plancha, no busques que tu pelo esté bien liso, en plan como cuando nos pasábamos, cuando nos poníamos el estira, ¿vale? La crema esta, el estira. No busques que tu pelo esté bien liso, ¿vale? No lo busques. La idea de pasarte el secador y la plancha, ¿vale? Porque yo de pequeña entendía que si me paso el secador y la plancha es para que mi pelo esté bien liso, como el de las blancas, ¿vale? O como el de las dominicanas. La idea, y me gustaría que las africanas entiendan esto, ¿vale?
y la verdad que Dios es grande y voy a poner a Dios en este tema porque Dios es grande. Tenemos tanta suerte, ¿vale? Que no estamos obligadas a salir de la ducha con nuestro pelo mojado y quedarnos con nuestro pelo encogido, que tienes que ir cogiendo mecha por mecha y ir estirando. No, eso duele, ¿vale? Dios es tan grande que nos ha permitido a las africanas tener técnicas para que no suframos a la hora de peinarnos. Y ahora que tengo 32 años es cuando pues lo he descubierto. Yo lo he descubierto a los 32, habrá gente que lo haya descubierto antes, habrá gente que lo habrá descubierto después. Lo bueno es que lo descubramos. Y la idea de el secador y la plancha para el pelo de las africanas no es que tu pelo esté liso, ¿vale? En plan como el de las blancas. La idea evidentemente no es que el pelo esté liso. Lo único que buscamos, ¿vale? Y ese es el objetivo, es que nuestro pelo a la hora de trenzar, por ejemplo, yo hoy no me voy a hacer las trenzas, es que podamos manejar nuestro pelo de una manera pues que esté domable, que podamos cogerlo, hacernos una coleta. Si por ejemplo mi pelo estuviera encogido, yo no podría pues ahora manejar mi pelo, ¿vale? Yo no podría manejarlo directamente. Entonces lo que estamos buscando con el secador y la plancha es básicamente que nuestro pelo pues esté domable, que lo podamos manejar sin tener que hacer tanto esfuerzo. Ese es el objetivo de la plancha y del secador. Vuelvo a repetir, si tuviéramos, por ejemplo, el pelo encogido, ni una coleta nos podríamos hacer. Entonces, esa es la idea tanto del secador como de la plancha. Nunca tenemos que buscar que nuestro pelo esté tan liso. Por ejemplo, os voy a poner un ejemplo, que además por eso también he querido hacer este vídeo. Cuando tú vas a la peluquera, ¿vale? Yo, por ejemplo, hace muchos años que no voy a la peluquería, pero cuando tú vas a la peluquera tiene su tiempo, es decir, ella tiene que hacer su trabajo. Si te tiene que hacer las trenzas, va directamente a hacerte las trenzas. La peluquera no tiene el tiempo de desenredarte el pelo, no sé cómo decirlo, ¿no? Cuando tú vas a la peluquería, la peluquera quiere trenzarte. No quiere estar desenredándote el pelo, tu pelo duro. Pues básicamente, por ejemplo, la idea del secador y de la plancha pues sirve para eso. Si tú sabes que al día siguiente o que mañana tienes que ir a la peluquería, pues antes de ir a la peluquería ves presentable. Es decir, estírate el pelo con tu secador y pásate la plancha para que al día siguiente, cuando llegues a la peluquería, la peluquera pueda manejar bien tu pelo. Yo, por ejemplo, era un error que yo cometía en mi pasado. Yo me presentaba a las chicas para que me trenzaran y el error que yo cometía pues era que salía de la ducha con el pelo encogido, me peinaba con el pelo encogido y me presentaba a la trenzadora, a la chica que me tenía que trenzar, me presentaba con el pelo encogido. A la hora que me tenían que hacer las trenzas, primero tenían que luchar con todo mi pelo encogido y después pues hacerme la trenza una por una. En aquel momento pues yo desconocía, yo decía mi pelo es así y no entendía, no tenía el conocimiento de que
Dios nos ha facilitado las cosas. Tenemos la técnica de utilizar tanto el secador como la plancha para poder, pues, si te tienes que trenzar tú, que lo tengas fácil, y si te tiene que trenzar otra persona, pues que no tenga que luchar con tu pelo encogido. De ahí está el objetivo de la plancha y del secador, o del secador y de la plancha. Por lo tanto, pues no hace falta buscar una textura que esté liso, liso, liso. Lo único que buscamos es que nuestro pelo pues esté manejable. Este es mi quinto consejo, y bueno, pues ya os iré compartiendo diferentes consejos, diferentes testimonios acerca de mi pelo.